17-letni Caleb White, który był jednym z najlepszych młodych zawodników w stanie Alabama i jednym z lepszych na swojej pozycji w kraju, upadł podczas czwartkowego treningu, a godzinę po upadku stwierdzono zgon. Niestety Caleba nie udało się uratować, a więcej szczęścia od niego miał syn LeBrona Jamesa, u którego tak jak u Caleba doszło do zatrzymania akcji serca, ale stan syna gwiazdy NBA jest stabilny.